Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Merawat hewan peliharaan seringkali dipilih seseorang sebagai hiburan saat berada di rumah. Tak jarang juga hewan peliharaan dijadikan sebagai hobi, seperti yang diketahui. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun memiliki hewan peliharaan berupa seekor si kucing yang diberi nama Muisa. Rasulullah amat menyayangi kucing tersebut sampai-sampai beliau rela memotong jubahnya agar Muisa yang sedang tertidur di atas jubah beliau tidak terbangun. Maka itulah merawat dan memelihara kucing di rumah menjadi salah satu sunnah Rasulullah yang dapat kita lakukan. Selain itu, Allah bahkan memberikan sejumlah keberkahan bagi yang merawat kucing di rumahnya. Keberkahan-keberkahan tersebut antara lain satu memelihara kucing merupakan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara hewan-hewan lain, kucing merupakan salah satu hewan yang tidak najis, sehingga tidak perlu muncul keraguan adanya najis yang tertinggal dari kucing. Tentu dengan catatan, Kotoran hewan ini diberikan tempat khusus dan selalu dibersihkan secara berkala. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kucing itu tidaklah najis. Sesungguhnya kucing adalah hewan yang sering kita jumpai dan berada di sekeliling kita." Hadis riwayat Tirmizi, Abu Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ad-Darimi, Imam Ahmad dan Imam Malik. Jadi selain karena lucu dan menggemaskan dengan memelihara kucing berarti kita sudah melaksanakan salah satu sunnah nabi kedua semua hewan berzikir tiap saat seperti dengan halnya seluruh makhluk yang ada di langit hewan juga termasuk yang senantiasa bertasbih kepada Allah subhanahu wa ta'ala hal ini sebagaimana yang terdapat dalam Al-Quran Allah berfirman langit yang tujuh dan semua yang ada di dalamnya bertasbih kepada Allah dan tidak ada sesuatu pun melainkan bertasbih dengan memujinya tetapi kamu tidak mengerti tasbih mereka sungguh dia maha penyantun lagi maha pengampun Quran Surat Al-Isra ayat 44 selain itu juga seorang sufi dari Irak yang bernama Sibli pernah hadir dalam mimpi sahabatnya bahwa Segala dosanya telah terampuni setelah ia menyelamatkan kucing dari bahaya Kaum sufi juga percaya bahwasanya dengkuran nafas kucing memiliki irama yang serupa dengan zikir kalimat Allah Ketiga menjadi perhiasan di dalam rumah tangga Suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hendak berwudhu dengan sahabatnya Anas dan beliau berkata, Ya Anas, tuangkan air wudhu untukku ke dalam bejana itu Ketika Rasulullah hendak berwudhu, datanglah seekor kucing yang menjilati air dalam bejana tersebut Rasulullah pun tidak mengusir kucing itu, beliau menunggu sampai kucing itu selesai minum, barulah Rasulullah berwudhu. Setelah kejadian itu, Rasulullah berkata kepada Anas, Ya Anas, kucing termasuk perhiasan rumah tangga, ia tidak dikotori sesuatu, bahkan tidak najis. Keempat, mendapatkan rahmat di hari kiamat, memelihara kucing atau hewan peliharaan lain dengan niat di jalan Allah, maka akan mendapatkan rahmat saat hari kiamat kelak. Hal ini sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis: "Barang siapa menyayangi meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat." Hadis riwayat Bukhari: Kelima, mendapatkan pahala sedekah. Ganjaran lain dari memelihara dan merawat hewan adalah mendapat pahala bersedekah. Hal ini sebagaimana hadis, pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung manusia atau binatang maka baginya sebagai sedekah hadis riwayat Bukhari dan Muslim keenam diampuni dosa tak harus memeliharanya di dalam rumah menyayangi kucing dengan cara memberinya makan dan minum akan diberi ganjaran berupa diampuni dosanya oleh Allah subhanahu wa taala apalagi di saat hewan tersebut dalam keadaan kelaparan dan kehausan Hal ini seperti yang dikisahkan dalam sebuah hadis, seorang si wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu, wanita itu melepas sepatunya dan ikatnya dengan kerudungnya, lalu diambilnya air dari dalam sumur, lalu diminumkan ke anjing itu. Maka, dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari. Ketujuh mendapatkan kasih sayang dari penghuni langit. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang penyayang maka akan disayang oleh Allah. Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi, maka niscaya juga akan disayangi oleh penghuni langit. Hadis riwayat Muslim. Oke pemirsa yang budiman, demikianlah tujuh keberkahan yang didapat apabila kita memelihara dan merawat kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.